alerte de tornade est maintenue pour Windsor, Leamington, comté d'Essex. Une alerte d'orage violent est maintenue pour Chatham, Kent, Parc Rondeau. Une alerte d'orage violent est remplacée par une alerte de tornade pour Windsor, Leamington, comté d'Essex. Une veille d'orage violent est maintenue pour Windsor, Essex, Chatham, Kent. Environnement Canada a émis un avertissement de grain pour lac Erie-Ouest à 18h22, heure avancée de l'Est, le samedi 27 juin 2020. Environnement Canada a annulé un avertissement de grain pour lac Saint-Clair à 18h12, heure avancée de l'Est, le samedi 27 juin 2020. Prévision émise par Environnement Canada à 17h55 le samedi 27 juin pour ce soir, cette nuit, dimanche et la nuit suivante. Windsor, Leamington, comté d'Essex, une veille d'orage violent en vigueur. Pour ce soir et cette nuit, partiellement nuageux. 40% de probabilité d'averse ce soir avec risque d'un orage violent. Vent du sud-ouest de 30 km à l'heure devenant faible ce soir. Minimum 18. Pour dimanche, ensoleillé. Devenant alternance de soleil et de nuages à midi. Maximum 29. Un indice humidex 35. L'indice ultraviolet de 9 ou très élevé. Dimanche soir, partiellement nuageux. Minimum 16. Prévision à long terme pour lundi, ensoleillé. Maximum 29. Lundi soir, dégagé. Minimum 17. Pour mardi, alternance de soleil et de nuages avec 30% de probabilité d'averse. Maximum 28. Mardi soir, dégagé. Minimum 19. Pour mercredi, alternance de soleil et de nuages avec 40% de probabilité d'averse. Maximum 30, mercredi soir. Passage nuageux. Minimum 19. Pour jeudi, alternance de soleil et de nuages. Maximum 31, jeudi soir. Passage nuageux. Minimum 20. Pour vendredi, alternance de soleil et de nuages. Maximum 32. Normal pour la période, minimum 16, maximum 27. Prévision émise par Environnement Canada à 17h55 le samedi 27 juin pour ce soir, cette nuit, dimanche et la nuit suivante. Chatham, Kent, Parc Rondeau, une veille d'orage violent en vigueur. Pour ce soir et cette nuit, partiellement nuageux. 40% de probabilité d'averse ce soir avec risque d'un orage violent. Vent du sud-ouest de 20 km à l'heure avec rafale à 40, devenant faible tôt ce soir. Minimum 18. Pour dimanche, ensoleillé avec passage nuageux. Maximum 29. Un indice humidex 35. L'indice ultraviolet de 9 ou très élevé. Dimanche soir, dégagé. Minimum 16. Sarnia, Petrolia, comté de Lambton, West, Watford, Parc Pinery, comté de Lambton est, pour aujourd'hui, alternance de soleil et de nuages. 60% de probabilité d'averse cet après-midi avec risque d'un orage. Vent d'ouest de 20 km à l'heure avec rafale à 40, maximum 28, un indice humidex 35, l'indice ultraviolet de 9 ou très élevé. Pour ce soir et cette nuit, partiellement nuageux. 60% de probabilité d'averse ce soir avec risque d'un orage. Vent d'ouest de 20 km à l'heure avec rafale à 40, devenant faible tôt ce soir. Minimum 16. Pour dimanche, ensoleillé avec passage nuageux. Vent devenant du nord-ouest à 20 km à l'heure à midi. Maximum 29, un indice humidex 34, l'indice ultraviolet de 9 ou très élevé. Les conditions météorologiques à 18 heures. Windsor, la température 28, l'humidité relative 63%, l'humidex 36, le vent de l'ouest-sud-ouest à 26, avec rafale à 37 km à l'heure, la pression barométrique 100,6 kPa. Sarnia, la température 29, l'humidité relative 57%, l'humidex 36.
Environment Canada has updated a tornado warning for Southern Ontario at 6:46 p.m. Eastern Daylight Time, Saturday, June 27th, 2020. A tornado warning is ended for Windsor, Leamington, Essex County. A severe thunderstorm warning is continued for Chatham, Kent, Rondeau Park. A severe thunderstorm warning is changed to a tornado warning for Windsor, Leamington, Essex County. A severe thunderstorm watch is continued for Windsor, Essex, Chatham, Kent. Environment Canada continues squall warning for Western Lake Erie at 6:22 p.m. Eastern Daylight Time, Saturday, June 27th, 2020. Environment Canada has ended a squall warning for Lake St. Clair at 6:12 p.m. Eastern Daylight Time, Saturday, June 27th, 2020. Environnement Canada a mis à jour une alerte de tornade pour sud de l'Ontario à 18h46, heure avancée de l'Est. Environment Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a tornado warning for Southern Ontario at 6:46 p.m. Eastern Daylight Time, Saturday, June 27th, 2020. A tornado warning is ended for Windsor, Leamington, Essex County. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for Southern Ontario at 6:48 p.m. Eastern Daylight Time, Saturday, June 27th, 2020. A severe thunderstorm warning is continued for Chatham, Kent, Rondeau Park. A severe thunderstorm warning is ended for Windsor, Leamington, Essex County. A severe thunderstorm watch is continued for Windsor, Essex, Chatham, Kent. Environment Canada continues squall warning for Western Lake Erie at 6:22 p.m. Eastern Daylight Time, Saturday, June 27th, 2020. Environment Canada has ended a squall warning for Lake St. Clair at 6:12 p.m. Eastern Daylight Time, Saturday, June 27th, 2020. Environnement Canada a mis à jour une alerte de tornade pour sud de l'Ontario à 18h46, heure avancée de l'Est, le samedi 27 juin 2020. Une alerte de tornade est terminée pour Windsor, Leamington, comté d'Essex. Une alerte d'orage violent est maintenue pour Chatham, Kent, parc Rondeau. Une alerte d'orage violent est remplacée par une alerte de tornade pour Windsor, Leamington, comté d'Essex. Une veille d'orage violent est maintenue pour Windsor, Essex, Chatham, Kent. Environnement Canada a émis un avertissement de grain pour lac Erie-Ouest à 18h22, heure avancée de l'Est, le samedi 27 juin 2020. Environnement Canada a annulé un avertissement de grain pour lac Saint-Clair à 18h12, heure avancée de l'Est, le samedi 27 juin 2020. The Environment Canada forecast issued at 5:55 p.m. Saturday, June 27th for tonight, Sunday, and Sunday night. Windsor, Leamington, Essex County, severe thunderstorm watch in effect. For tonight, partly cloudy, 40% chance of showers this evening with risk of a severe thunderstorm. Wind southwest 30 kilometers per hour, becoming light this evening. Low 18. For Sunday, sunny, becoming a mix of sun and cloud near noon. High 29, humidex 35, UV index 9 or very high. For Sunday night, partly cloudy, low 16. Extended forecast, Monday, sunny, high 29.
For Monday night, clear. Low 17. For Tuesday, a mix of sun and cloud with 30% chance of showers. High 28. For Tuesday night, clear. Low 19. For Wednesday, a mix of sun and cloud with 40% chance of showers. High 30. For Wednesday night, cloudy periods. Low 19. For Thursday, a mix of sun and cloud. High 31. For Thursday night, cloudy periods. Low 20. For Friday, a mix of sun and cloud. High 32. Normals for the period, low 16, high 27. The Environment Canada forecast issued at 5:55 p.m. Saturday, June 27th, for tonight, Sunday, and Sunday night. Chatham, Kent, Rondeau Park, severe thunderstorm watch in effect. For tonight, partly cloudy, 40% chance of showers this evening with risk of a severe thunderstorm. Wind southwest 20 kilometers per hour, gusting to 40, becoming light early this evening. Low 18. For Sunday, mainly sunny. High 29, humidex 35, UV index 9, or very high. For Sunday night, clear. Low 16. Sarnia, Petrolia, Western Lambton County, Watford, Pinery Park, Eastern Lambton County. Today, a mix of sun and cloud. 60% chance of showers this afternoon with risk of a thunderstorm. Wind west 20 kilometers per hour, gusting to 40. High 28, humidex 35, UV index 9, or very high. For tonight, partly cloudy.